Цоги амру. ЗухӀаялъул какалда тӀадчӀи гьабейиланги амру гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Рогьалил как баралдаса завалалде щвезегӀан Аллагьасе лагълъи гьабичӀого заман халалъун, рекӀел къасават ккечӀого букӀинзе. Гьанже къоялда жаниб щуяб как, цинги бикь-бикьун лъураб жо лъидалха гъоб? Аллагьасулгун кӀалъай, Аллагьасулгун мукалама, мунажат абулеб жо буха какха. Гьанже гъоб Аллагьасулгун хурхен-бухьен гьечӀого, замана халалъулеб бугила рогьалил какалдаги къади какалдаги гьоркьоб. Гъоба гьоркьоб зухӀаялъул как байила. Гьеб зухӀаялъул какил пайдабаздасан буго, гьелда тӀадчӀарав чиясда жен гӀагарлъичӀого букӀин. Жакъа жундуз ккун вукӀуна гӀемерав чи, Къуръан цӀализе эхе-эхеде хьвадулев, цӀализе чагӀи гӀине ахӀулев вукӀунарищха? Бищунго кутакалда женалдаса цӀуниялъе сабаб буго щиб? ЗухӀаялъул какалда тӀадчӀи гьаби. Гьеб какил авал бакъ хочол къадаралъ эхеде борхарабго щола, гьелъул гӀуж, гьелъул бищун беццараб гӀуж къоялъул ункъго бутӀа гьабун, цо бутӀа араб гӀуж буго. 8-9 тӀубараб мехалъ гьадин заманха. Бищунго хирияб гӀужал безеха. ЗухӀаялъул какги, ишракъалъул какги цохӀого какиланги абула. КӀиго батӀи-батӀияб какиланги абула, хилаф буго гьелъулъ гӀалимзабазул. Цинги зухӀаялъул, ишракъалъул, какичуриялъул, тавбуялъул, шукруялъул, цинги мажгиталда ругони тахӀияталъул суннатаб кӀиго ракагӀат базилан, кӀиго ракагӀат банани, цо течӀого гъол какал рара гӀадин вукӀунев вохоси. ГӀемерал нияталги данде къан, цо как бананиха, цо течӀого гъол какал по отдельности рара гӀадин хъвалев вохоси. Ризкъи гӀатӀи, бищун ризкъи гӀатӀилъиялъе кутакаб жойилаги абула зухӀаялъул какалда. Нижехъа цо ресалда вугев чи вуго ва эхевехун, гъосухъе, гъосул цо гӀагарай чӀужу росулъа къваригӀелалъ эхе щварай гӀадан, гъосул гъова сордо бараб мехалъ, алда вихьун вуго гъов бакъ чӀван хадув зухӀаялъул гӀужалъ цо как балев. Цинги гьеб мехалъ абун бугилан, гурхӀунищил ав бечелъилари гьадин зухӀаялъул какалда тӀадчӀи гьабураб мехалъ. Гъов рогьалил как балев чи вукӀун вуго. КватӀунги вахъун рогьалил как балев чи вукӀун вуго, алда ккун вуго, зухӀаялъул как балев вугин асилан.